Ndai bat kalang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe garang chyan lu na re majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Anhte nawku hpung masha ni vacation hkawm ai ni law ai re majaw i, anhte Michigan kaw nga ai ni mung dai ginhtawng shata kaw sha anhte vacation n hkawm yang mung, kaga aten hkawm na, aten bai nau n nga re i, anhte vacation hkawm ai lam gaw grai kaja ai lam re ngu i. Nkau mi tsun chye, vacation hkawm na bai wa yang, grai ba ai law, nga i, jaw ai. Vacation hkawm ai ngu gaw, hkumhkrang grai ba ai. Rai timung, myit masin grai pyaw ai lam re ngu, myit masin grai n-gun ban la lu ai lam re i. Ya ginhtawng gaw vacation hkawm, shaning tup bungli bai galaw shaloi, ginhtawng hkawm da vacation ni bai bai myit yu rai na, shaning tup bungli shakut shaja ai lam hta myit n-gun grai lu ai lam re ngu, law law hkawm ga ngu i, vacation law law hkawm ga, dai hte maren, anhte mungga ngu mung dai hte maren sha re. Mungga madat ai ngu mung, tinang hpe tsun jaw ai zawn zawn, tinang hpe shading na kabai bun ai zawn zawn e na machyi ai, rai timung, ahkyang n re, law law madat ga. Mungga law law madat magang, tinang a wenyi n-gun atsam law law lu magang re ngu. Dai majaw, anhte nawku hpung masha ni, vacation mung law law pru ga, Karai Kasang tsun ai hte maren laban shani hpe mung hkum ga la ra di re na, mungga hpe mung law law madat ga, ngu i, yawng hpe kalang mi bai shadum mayu ai. Ya ndai bat gaw, anhte Tara Agyi laika daw kaba 14, 15, 16, daw kaba masum kaw mahta re nna, i, lam masum hpe garan kachyan yu ai. Anhte ga baw gaw ndaw ka da ai hte maren, ngai grai ra da we ai. Samsun tsun ai ga rai nga. Ndai daw kaba masum yawng gaw Samsun a lam re. Dai kaw na ya, dai ni anhte nawku hpung masha ni kalang mi bai tinang hkum tinang shadum la na matu, lam lahkawng hte hpang shadum na lam gaw, dai ni anhte wenyi n-gun atsam kalang mi bai la na matu, daw kaba masum kaw mahta re nna lam masum hpe garan kachyan yu ai lam re ngu. Ya anhte Samsun a lam hpe yu ai shaloi, anhte yawng chye, n-gun grai ja ai wa re. Taw, n chang ai shi ai kanu hkritung kaw na mung, Karai Kasang lata la da ai wa re. Chyum laika gaw hti yu sai, hpa majaw lata la ai i, ngu yu ai shaloi, Hpilisti up ai npu kaw du nga ai, shi a amyu Israela amyu sha ni hpe woi shalawt na matu, ningbaw tara agyi hku na, Karai Kasang jai lang na matu yaw shada ai sha n ga, taw kanu hkritung kaw na si ai aten du hkra, Nazari masha, maga mi hku na Karai Kasang a masha hku na, Karai Kasang lata la hkrum ai wa re. Maga mi hku tsun ga nga yang, Samsun a asak aprat gaw i, mungkan a chyeju kumhpa hku na mung, grai n-gun kaba ai ningbaw langai ngu ai chyeju hpe lu la da. Wenyi lam hku na mung, Karai Kasang nan lata la ai Karai Kasang a masha hku na, chyeju hkam la da lu wa re. Rai timung, Samsun a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang kaw na mungkan a arawng aya ngu ai n-gun atsam, wenyi n-gun atsam ngu ai Karai Kasang a masha ngu ai chyeju kumhpa hpe lu da ai rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam n nga ai a marang e hpang shadum hkrat sum ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. I, dai majaw anhte daw kaba 14 hpe hti dat ai shaloi, i, Samsun a lam hpe mu lu. Samsun hpa tsun ai i, nga shi kanu yan kawa hpe tsun ai. Da, yan e yawng chye sai, n majaw kuji ku yang n tsun sai. Taw, shi, shanhte mungdan makau kaw nga nga ai i, shanhte hpe dai aten hta up hkang nga ai. Hpilisti numsha hpe yu mu re na ra ai da. Ra ai majaw kanu kawa ni hpe sa hpyi shun ai. Sa hpyi shun yang kanu kawa ni gaw hpa tsun ai i nga e, ma e, nang dai ram Hpilisti numsha hpe la na malai gaw, i, na amyu kaw na la na tam n mu sai i? Hpilisti ngu ai gaw matu gadoi ai amyu n re, maga mi hku na nga anhte hte makam n bung ai, Karai Kasang hte nhtan shai na asak hkrung ai ni re, Karai Kasang n ra na re ngu tsun ai ga rai nga. Kanu kawa ni gaw n mai byin na re, naw myit yu u, ngu ai shaloi Samsun a n-gup kaw na kanu kawa ni hpe hpa tsun ai i, nga yang, Chyum laika gaw, anu yan wa e da, dai she hpyi ya mi da, ngai grai ra da we ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, kanu kawa ni tsun ai zawn, Karai Kasang n ra timung, anu yan wa e ngai grai ra sai. Samsun a n-gup kaw na pru ai lam rai nga. Ndai ga si gaw Samsun a aprat hpe htaw jahtum de hten za ai kaw du hkra, woi shadu ai ga re, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Hpa majaw i, Chyum laika gaw anhte yawng chye yu shaloi, Samsun Karai Kasang ra ai hta shi ra ai lam hpe galaw na matu da, ndai Hpilisti numsha nga ai, Tima ngu ai mare de sa ai da, kanu kawa ni hpe woi sa, sa woi yu ai lam rai nga. Ndai lam hpe yu ai shaloi, htaw lam gaw tsabyi sun ni nga ai da, tsabyi sun ni hpe lai di kau da ai da. Lam gaw ndai sa ai shawng nnan sa ai lam shaloi, anhte yawng chye ai hte maren, hkanghkyi hkalung hte mu ai, hkanghkyi hpe n-gun ja ai re majaw, gang je shapen kaw na sat kau ai da, bai wa ai. Hpang kalang hkrin nan na aten du shaloi, kanu kawa ni hpe bai woi sa ai. Ndai lam gaw shi hpa mu ai i, nga shawng nnan sa shaloi shi sat kau da ai, hkanghkyi hkalung a ndai si mang kata gaw i, grai hpring tsup ai lagat shan hte lagat jahku hpe mu ai. Ndai hpe manaw nna shi nan mung sha ai, kanu yan kawa hpe mung jaw sha ai. Maga mi de, Karai Kasang ra ai n ahkyak ai, ngai ra ai galaw na, Karai Kasang a masha ni n mai galaw ai, Nazari masha ni hte n seng ai tsabyi sun hpe lai di ai, moi mang hpe n mai hkra ai Nazari masha ni, rai timung, moi mang hpe hkra ai sha n-ga, moi mang kata kaw na lusha la na, tinang mung sha ai da, kanu yan kawa hpang mung jaw sha nna, Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang hpe ga sadi jaw da ai lam hpe woi tawt la ai da. Dai sha i, Samsun tinang myit kaw machyu nna hpa galaw i, Chyum laika gaw, Hpilisti num hpe lu hkra la, dai a marang e Hpilisti masha ni hte ga law hkat ai, Karai Kasang jaw ai n-gun atsam hte bai lawt wa, dai kaw na matut na mung shanang ai hpa hpe mu i nga taw, shawa num nta sa yup, Hpilisti masha ni chye wang na rim, rai timung, Karai Kasang shalawt ai a marang e bai lawt ai, dum sai i, n dum ai, ngai ra ai, ngai ra ai dai re. Hpang jahtum anhte yawng chye ai hte maren, Delila ngu ai numsha kaw shang re nna i, rau nga ai. Hpang jahtum, shi ra ai galaw ai a marang e, Nazari masha ni n mai rep ai, n mai gadoi ai, ngu ai kara hpe rep kau hkrum ai, gadoi kau hkrum ai gaw htum ai. Tsun yu u ga gaw, Samsun Karai Kasang a wenyi kumhpa, mungkan a chyeju kumhpa ni mung lu da ai rai timung, Karai Kasang hpe jaw da ai lam ni mahkra hpe tawt lai a marang e, hpang jahtum hkrat sum ai gaw, i, shi a prat htum ai, ngu hpe tsun ai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, Samsun dai lam ni mahkra hpe galaw ngut ai hpang, da daw kaba 16, kaji 20 kaw ngut wa maga de, hpa ka i nga, dai hku ka, Karai Kasang Samsun hpe tsun ai lam rai nga, Yehowa shi hpe tawn kau nu ai gaw shi n chye wu ai. Karai Kasang tawn kau da ai a marang e, Samsun grai n-gun nga ai kaw na, n-gun n ja ai masha tai mat wa. Hpilisti masha ni rim la hkrum ai, myi hpe baw kau ya ai, hkumhkrang mahkra hpe i hpri hte gyit hkam da ai hkrum ai, htaw htawng kaw bang da ai hkrum nna da, Hpilisti masha ni a pyaw hpa yu chyai na matu, kasup shun ai arung arai hku na shagrit kau ai hkrum ai da, masha ni a jawng ai lam hpe katut sha ai, katut sha. Dai hpe yu yang, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, Chyum laika gaw hpa tsun ai i, anhte langai hpra a matu hta Karai Kasang gaw mai kaja ai hku hkrai lajang da ya ai. Lachyum gaw yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw kaja dik htum ai yaw shada lam nga chyalu re ai. Rai timung, ndai yaw shada lam hpring tsup wa na matu gaw, anhte Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara ai lam gaw madung re, ngu hpe Samsun kaw na anhte sharin la mai lam rai nga. Dai majaw, dai ni na anhte a asak hkrung lam hta, ngai hpa ra ai i, ngu hta Karai Kasang ngai hpe jaw ai hpe, anhte atsawm sha hkam la da chye ra. Tinang galaw mayu hta Karai Kasang galaw shangun ai hpe anhte galaw chye ra. Tinang nga mayu ai shara gaw nga na malai, Karai Kasang nga shangun ai shara gaw anhte nga chye ra. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 3 kaji 5, 6 gaw hpa tsun ai i nga, myit masin mahkra Yehowa hpe ap u da, na a nyan, na a n-gun atsam gaw hkum shamyet da. Yehowa kaw shamyet ai rai yang da, Yehowa Karai Kasang na a lam hpe shading ya na ra ai da. Samsun, Karai Kasang jaw ai chyeju lu la ai, Karai Kasang kaw n shamyet ai, shi ra marin ai, ngai ra ai, nye a myit kaw manoi ai, shading jaw na masha n nga ai, hpang jahtum hkaraw de du ai. Anhte Chyum laika gaw mung, anhte yawng mu ai hte maren, Abraham a asak hkrung lam n hpring tsup ai. Rai timung, Karai Kasang sa u nga de, sa ai, nga u nga shara gaw nga ai. Hpa atsam n rawng timung, Karai Kasang shabyin ai a marang e amyu kaba kawa, makam a kawa ngu ai chyeju hpe lu la ai da. Shi hte rau sha bu hkawm nga ai Lawta, myi hte yu la na grai htuk sai, bawnu hte myit dai anu ni a matu kaja dik htum ai shara re. Ngai nga mayu ai mungdan, ngai nga mayu ai shara gaw dai rai sai, sa nga ai. Ndai shara gaw shan nu wa ni si htum ai gaw, si htum ai lam hpe hkrum ai da, shan nu wa ni a dinghku hten za ai hpe hkrum ai. Dai majaw, nambat langai hku na Samsun a lam kaw na anhte hpa sharin la mai i? Dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu gaw, jet ai n-gun atsam hpe jaw ya ai a npawt re, dai re. Dai majaw, lai wa sai mungga gaw tsun ai, Samsun kara galu na n-gun rawng ai n rai nga. Rai timung, n-gun rawng na matu kara galu ra ai. Hpa majaw, kara galu ai ngu gaw, Karai Kasang hpe jaw da ai ga sadi, Karai Kasang tsun ai lam hpe hkan nang hkan sa nga ai, ngu ai sakse re. Dai majaw, dai sakse hpe hkan nang nga dinglen, Samsun n-gun rawng ai da, Chyum laika gaw. Chyoi pra ai wenyi shadut ya ai da, hkanghkyi hpe gang je gaw, gyit da ai sumri ni hpe raw lu ai, Hpilisti masha hkying shi a lata hte lu sat ai. Gara kaw na lu ai n-gun, chyoi pra ai wenyi shadut ya ai da, hpa majaw, Nazari masha ni hkan sa hkan nang ai lam hpe matut nna, hkan sa hkan nang ai a marang e lu la ai chyeju kumhpa re. Dai majaw, jet ai n-gun atsam ngu gaw, anhte a myit mang ai, anhte chye ai, anhte byin ai, kaw na lu ai n re ai, Karai Kasang a mungga madat mara ai kaw na hkam la lu ai chyeju re. Nambat lahkawng ngu gaw, dai ni, yanhte agung alau ngu gaw, anhte kadai mung hkrum ai prat hta. Rai nna, ya Samsun a mabyin hpe yu nna hpa chye na lu ai i nga, agung alau ngu gaw, anhte hkrum wa ai aten hta, hkrum nga ai hpe chye timung, dai agung alau kaw na lawt na matu gaw yak ai. Dai re. Ya Samsun na prat hta num masum hpe mu lu, shawng nnan na num, Hpilisti num, ndai num hte rau nga ai, hpang jahtum tinang a num, hpyen wa maga de kap re nna, Hpilisti masha ni tinang a madu wa hpe rim na matu, tinang a num karum ya ai. Maga mi hku na nga yang gaw, tisa hpau rai nga i. Samsun n chye i, dai hpe chye. Rai timung, Chyum laika gaw yu shaloi, kalang ndai Hpilisti num hpe kabai kau da ai, dai num gaw nye a matu ngai hpe n kaja ai lam hte woi shadu ai num re, ngu chye timung, shawng nnan tawn kau da ai, myit machyi na, n kayin yu sai kun, Chyum laika kaw hti yang hpang kalang bai sa ai, rau nga na matu. Agung alau, Samsun lu lawt ai i, chye nga dinglen, n lu lawt ai. Dai sha i, shawa num kaw shang ai, Hpilisti masha ni shi ga lu ai, shi a prat, kanoi kanoi htum ai. E, shari sai i, n shari ai. Hpang jahtum na num, Delila ngu ai num kaw shang ai. Anhte yawng chye ai hte maren, Samsun n-gun ja ai, hpa majaw n-gun ja ai ngu hpe Hpilisti masha ni chye mayu ai. Samsun hpe rim nna sat kau mayu ai. Gara hku mung n mai hkalem ai, hpang jahtum shi la ai shi a madu jan Delila kaw shang re nna, gumhpraw hte jaw re na e, na madu wa kaw naw san ya rit. Hpa majaw dai ram n-gun rawng ai. Num wa san ai da, kalang tsun ai, Samsun matsut, masu na htai. E, num wa kaja shadu na taw, Hpilisti hpyen ni hpe rim na matu alam jaw. Kaja wa rim na sa chyoi, Samsun i shi yawng hpe bai, hpri ni yawng bai raw kau ai. Hpang kalang bai num wa san ai, hpang kalang mung dai hku Samsun masu na tsun ai. Nambat masum lang san ai, masum lang Samsun masu na tsun ai, da, shi hpe n lu rim ai. E, dai masum lang ngu ai lam hpe yu ai shaloi, Samsun, ndai shi hpe rau nga ai, ndai num wa shi hpe n kaja ai lam hte hkalem nga ai, shi hpe agung alau galaw ai wa re ngu chye nga dinglen, alang lang hkrat sum ai, da, n lu lawt ai. E, hpang jahtum mali lang ngu na shaloi num wa gaw, da, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, shi madu wa Samsun hpe, da, shani shana aput atsang nna, da, Samsun gaw si na daram myit ru ai majaw, shi ya na zawn n-gun rawng ai gaw, Karai Kasang hte ga sadi jaw da ai, Nazari masha ni n mai zen kau ai gara, shi n zen ai sha galu da da nna re, ngu mahtai jaw kau ai a marang e, hpang jahtum gara hpe zen hkrum ai, hpang jahtum hkrat sum ai, hpyen ni a lata gaw. E, tsun yu u ga gaw, Samsun n chye n e chye, rai timung, agung alau kata gaw, kalang hkrat ngut ai hpang bai lawt na matu n loi ai, ngu hpe dai ni anhte a prat hta, anhte dum na matu re. Dai majaw kalang kalang anhte tsun chye i, anhte kaji shaloi, anhte la ngu gaw yawng galaw yu ra, salik lu chyam yu, n kaja re chye chyam yu, tsa mung n kaja re chye lu chyam ra ai la ngu. Ya Samsun a asak prat hpe yu na dai ni anhte hpa dum ra i? N kaja ai lam, agung alau ngu gaw chyam ai baw n re ai. Chyam ai kaw na kadawng bang chye ai. Agung alau ngu gaw tsan tsan kaw na koi yen ra ai lam re. Dai ni anhte salik, anhte kaji su, anhte a manang ni salik lu, salik lu kaw na, hpang jahtum gaw hpu ya tai si mat wa. Shawng nnan gaw wai lu, wai lu kaw na byi ya, nau n pyin ai i, n pyin ai kaw na pyin ai lu, hpang jahtum tsa a marang e si mat wa ai ni, law law rai nga. N kaja ai lam, yubak galaw ai. Dai majaw, n kaja ai lam yubak ngu gaw da, masha hpe shawng nnan, myi hpe n mat kau ya ai. N kaja ai re hpe chye kanawng ai. Hpa mu mat wa, tinang galaw mayu sha chye, myi hpe shamak kau ya ai da. E, dai myi hpe shamak kau ngut ai hpang da, ndai n kaja ai lam gaw masha hpe gyit hkang ai da. Samsun a asak hkrung lam hta, mara galaw hkrup ai a marang e n-gun n-tsam nyawp ai de, shi a myi hpe baw kau hkrum ai hkrum ai. E, dai kaw na shi hpe hpri sumri de gyit nna sharawng da ai hpe hkrum ai da. E, dai gaw htum ai i, yubak ngu gaw, ndai gyit da hkrum ai kaw na da, masha hpe taw sung ai nhku de woi dun bang ai da, nim mun zi de. Samsun a asak hkrung lam, gyit da ai kaw na htum mayam langai hku na, masha ni kasup hpa, masha ni jawng hpa, prat de hkrat sum ai. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai i, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re, Samsun a prat, si mat ai gaw, gara kaw na hpang chyam yu ai. Dai majaw, Chyum laika gaw anhte yawng mu ai, Yawsep a asak hkrung lam, shi a madu Egutu, grai tsawm ai num i, rau nga ga law, agung alau rai nga. Chyum laika gaw hti yu sai, Yawsep wa chyam yu ga ngu n tsun ai. Shi chye nga ai, chyam yu ngut ai hpang kadawng bang na re ai chye. Shi hpa tsun ai, Chyum laika gaw, shi hpang agung alau hkrum ai shaloi da, shinggan de hprawng pru ai. Shinggan de hprawng mat wa ai da, kayin n yu sai. Dai majaw, 1 Tesaloni kaba 5 kaji 22 kaw hpa tsun ai i nga, n kaja ai lam baw sumhpa hpe da, koi gam mu. Agung alau ngu gaw chyam yu baw n re. Chyam let prat htum ai de du wa chye ai, ngu i, Samsun a prat hpe anhte yu na mu lu. I, dai ni anhte ya bawlung poi grai hkyit tsa taw i, dai na de mung bawlung poi nga, hpung hkan e hpa mu ai i nga, laung kaza, taw, dabya, nabya, ngabya, sebya kaw na kate laung na i yawng mai laung, nkau mi chyam yu, apyaw chyam ai, lap 10 na matu, lap 20 na matu, 100, 200. 100, 200 kaw na tinang prat hpe nawng kau ai kaw, hten ai kaw, du wa chye ai, chyam ai baw n re ai, ngu ya, Samsun a lam hpe yu re na, dai ni anhte dum ra lam rai nga ai. Ya hpang jahtum, n-gun la na matu, dai ni anhte wenyi n-gun la na matu, Samsun a asak hkrung lam hta yawng hpring tsup ai jaw ai. Rai timung, shi mara galaw ai marang e, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe tawt lai a marang e, hkrat sum ai da, prat hta asak hkrung nga ding let. Rai timung, shi a hkrat sum ai lam gaw prat a jahtum na mahtai n re ai, ngu hpe Chyum laika gaw hpang jahtum hku na mu. Hpa re i nga, Samsun rim hkrum na htawng kaw bang da ai da. Dai aten hta Samsun a kara ni bai tu wa ai. Maga mi hku nga yang, kalang mi bai Karai Kasang hte matut mahkai lu ai. Karai Kasang hpe bai shamyet shanat ai. Samsun hpa tsun ai, grai shagrit shangai mai myit malai ai myit hte Karai Kasang hpe tsun ai da, ngai hpe hpang jahtum na lang n-gun atsam jaw ya rit. Samsun tsun ai hte maren, Karai Kasang hpang jahtum na lang n-gun atsam jaw ai shaloi i, Chyum laika gaw lawm ai hte maren, Hpilisti masha hkying kaba hpe shi lu sat kau ai da, hpyen ni hpe. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, Samsun gaw da hkrung nga yang, hpyen ni hpe sat kau lu ai hta, si ai shani grau law nna sat kau wu ai. Maga mi hku nga na anhte chye na na matu gaw, dai ni Karai Kasang a ga n madat nna, nhtoi hkying mi nga ai hta Karai Kasang a ga madat nna, lani mi nga ai gaw grau na manu dan ai. Dai re. Dai majaw dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, anhte hpung woi ni mung hkrat sum chye, anhte hpung masha ni mung lang lang shut chye. Kalang kalang anhte tsun ai, Karai Kasang sharin ai lam hpe gaw anhte grai chye ga ai, masha hpe tsawra nna, masha lam n tsun nna, masha hpe karum nna, masha hpe mara dat kau na n lu galaw ai law, jaw ai. Samsun, shakut yu na re, rai timung hkrat sum nga, rai timung ahkyang n re. Karai Kasang gaw anhte langai hpra a matu galoi mung Samsun hpe chyinghka hpaw da ya zawn, anhte hpe mung chyinghka hpaw da ya ai. Anhte sit shang na lam gaw kaja wa shagrit shangai mai hte, myit malai hte anhte sit shang ai rai yang, da, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai, da. Dai ni, yan shadaw masha lang, lang n mai, lam makau kaw na masha tai taw ting, Karai Kasang kaw sit shang ai rai yang, Karai Kasang jai lang ai a marang e Chyum laika hpa tsun ai, du gyi salang ni hte rau lu dung na re. Nhpu kaw na grai lu su ai de Karai Kasang shalawt na re. Dai majaw n-gun atsam majing ngu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai kaw na hpang ai. Dai majaw, Myen hku ခရစ်တော်အားဖြင့် အရာခပ်သိမ်းကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ Shakut na lu ai n-gun hpe tsun ai n rai nga, Madu Yesu a marang e, Madu Yesu gaw lam shagu na a matu galaw ya lu ai. I, dai ni anhte nawku hpung masha ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hpe mung, shagrit shalem ai, myit malai hte Karai Kasang hpang de sit shang yang, Karai Kasang anhte langai hpra hpe mung masha e n galaw lu ai, masha e n dang di lu ai du hkra, sharawt na re ngu, dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai.